si mana? Gerindra. Terus ya? Oh, tidak. Iya. Lah. Lah, lah, biasa. Udah. Udah. Ada itu udah lambat di sana. Hah? Si rende di lugam. Asep itu. Ya udah ya. Ya udah, ya udah. 15 dulu ya. Nanti kita mulai. Ope langa si bedaken kebaktinta, lit sada momo, mobil 1875, igeser. Erkiteken truk si sebelahta masuk atena. Jadi enda pebetehken man banta jemaat 1875, gelah sigeser lebe, gelah truk tetanggata bas si lewat. Bujur. Oh, satu kali gitu kan? Man kita kerina jemaat, prosesi masuk kita sama-sama nyanyi nomor 114. Sendah jumpa kita wari raya e, peringatan tubuh Tuhan Yesus e. Nusur ndahi kita manusia e, keriahen kap e. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa. Perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus kap e. Sibenaken kebaktinta, mari sisikap pusuhta. I bas bagin si pemena, rikutken liturgi si enggo iaturken, e makana ibenaken lebe arah pemberitahuan tah pe momo man banta kerina. Momo si pemena kerna kolekte persembahen. Kolekte persembahen si pemena kari sitaruhken ku lebe emkap kolekte peridin anak kitik. Dung kari sada e, e makana acara berikutna, kolekte perminggun. Enda kari ilegi ku inganta sekalak-sekalak. Pemberitahuan si berikutna, puji Tuhan, Pertua Emeritusta Biring Kinta gundari enggo mulih i rumah sakit nari, i rumah sakit Cicendo. Tuhanlah tetap si masu-masu pemulihen kesehatenna. Momo si berikutna bagi biasa enggo lit bas stensilenta, bage ka pe enggo i-share i bas WA group. Jadi, enda akap kami si perlu ipeseh kami kerna momo i bas kebaktinta. Oke, sekali lagi juga nggak apa-apa. Ayo, nyanyi kita dulu. Sekali nari sipuji Tuhan i bas kitab Ende-endenta 111 ayat si pemena. Sendah jumpa kita wari raya e, peringatan tubuh Tuhan Yesus e. Nusur ndahi kita manusia e, keriahen kap e. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa. Perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus kap e. Bengket kita ku bas kata penaruh i bas kebaktinta. Turang senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Adi i bas minggu-minggu Advent si lepas, kita enggo ersikap ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan Yesus. E maka i bas berngi enda reh me Tuhan ku doni enda. I bas keteruken ukurNa, ateNa tading i tengah-tengahta, ras i bas pusuh perukurenta. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, jadi ingan tubuh Yesus Kristus. Mari dage kita ersembah arah ende-endenta. Perpulungen pindoken kami tedis. Sipuji ka Tuhan arah kitab Ende-enden nomor 114 ayat si peduaken ras peteluken. Mari kita ku kuta Betlehem e, muji nembah man Tuhanta Yesus e. E tinengges Tuhan si perkuah e, Dibata Bapa e. Permulia ma Tuhanta, e sipuji ma gelarNa. Perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus kap e. Sembah kami man bandu si tubuh e, Kam si maba dame ku pertibi e. Bengket min ku tendi ukur kami e, damendu, o Yesus. Permulia ma Tuhanta, e sipuji ma gelarNa. Perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus kap e. I bas gelar Dibata si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh guna kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu pusuhta guna jumpa ras Tuhan. Perkuah ate ras dame si rehna i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. E maka ipupusna me anak si sintua dilaki, ibalutina alu ampan janah ipepedemna i bas pelangkah, sabap lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Lukas 2 ayat 7. Erpalasken kata Dibata enda, mari tole sipuji Ia alu radu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-enden nomor 115 ayat 1 seh peteluken, kerembaken keriahen si mbelinna. Keriahen si mbelinna si kuberitaken e, enggo tubuh si permakan, e me Tuhan Yesus e. Dame, dame, dame man banta, Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. Tuhan Yesus persadanta, em isuruh Bapa e, si narsapken kerina dosa i bas Golgota kepe. Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man banta, Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. Alu mehamat perpulungen ku banci kundul. Pengarapen manusia nandangi ketubuhen Tuhan. I bas beringina, i ja Jesus tubuh, melala kal anak kuta Betlehem si la meteh kerna ketubuhen Tuhan Jesus. Manusia kuskas ibahan perbebenna, picet kal kesibuken i bas memperjuangken ketenangen nggeluh. Piah lanai lit ingan guna ketubuhen Jesus. Amin bage gia, Tuhan Jesus labo surut i bas nehken keleng ateNa nandangi manusia. O Tuhan, idahndu kap kekoten ras kelepaken kami, daramilah kami. O Tuhan. I bas pusuh. Ras kita rende i bas ngalo-ngalo kerehen Anak Dibata alu ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 123, ayat 1 seh peteluken. Bas si nasa tinepana. Alu mehamat perpulungen ipindoken tedis. Man bandu si enggo ertugas nagani lilin, mari reh kam ku lebe enda. Berita kerna kerehen Dibata. Aku me Raja Dame si reh man bandu guna nampati ras mulahi kam i bas kerina kesusahenndu. Ernalemlah kam man bangku. Ola susahi bandu alu dahin-dahin si la penting, tapi ayakilah kai si ngena ateku. Aku me penampatndu si mereken ketenengen man bandu. Amin. Mari sisagani lilin Natalta, tanda kita ngaloken ketubuhen Jesus e, janah ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 135 ayat 1 seh si peteluken. Berngi e enggo kepe. Seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Jesaya 9 ayat 1 seh 6. Enda kari si buat baginta kita responsoria. Kami kari jenda nari ayat si ganjil, aloi perpulungen ayat si genap. Jesaya 9 ayat 1 seh 6, bagenda Kata Dibata. Tapi negeri e labo lalap i bas kepiceten. Raja si reh pagin. Daerah si iani suku Sebulon ras Naptali, nai igombang-gombangi, tapi denggo ipehaga. Mulai Lawit Tengah nari ku kenjulu, ku daerah si lit arah lepar Lau Jordan, ingan bangsa-bangsa si deban. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Bas awi kematen si harhar. Enggo iberekenNdu keriahen si mbelin, o Tuhan, malem atena ibahanNdu. Meriah ukurna ngidah perbahanenNdu e, bali ras kalak si meriah ukur tupung paksa peranin, tah pe asum bagi-bagiken barang rampasen. Sabap enggo iambekkenNdu babanna si mberat, enggo ipenggelkenNdu lanja-lanja si erbanca mesui barana. Bangsa e enggo italukenNdu, bangsa e si alu kejam nindas bangsaNdu, enggo italukenNdu ia bagi tentera Midian nari. Sepatu tentera si reh nerang bangsaNdu, bage pe uisna si megara erkiteken dareh, isuluh kerina ipan api. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta. Ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si megikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Si pesikap ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji sembah kami Kam, Tuhan. Lias ateNdu si mereken man kami Juru Selamat. Lias ateNdu si mereken man kami Penebus. Raja dame si banci erbahanca dame pusuh kami. Bapa, bengketlah Kam ku bas kegeluhen kami, tegu-tegu ajari kami. Bage ka pe ngataken bujur kami, Tuhan, i bas gedang-gedang kegeluhen kami tetap keleng ateNdu, tanNdu si melias dingen kuasaNdu si mbelin, e kap si nemani, e kap si ngarak-ngarak, dingen e si naruhken kegeluhen kami. E maka Bapa, malem ate kami kerina. Dingen i bas si e Tuhan, i bas wari enda pe, meriah ukur kami, puji kami Kam. Dingen i bas si e ka pe Bapa, ate kami ras-ras ndatken pasu-pasu, ndatken keriahen, ndatken kemalemen ate arah kataNdu si nandangi ibegiken kami. E maka bereken KesahNdu si Badia, ndemi pusuh peraten kami kerina, gelah banci Bapa, iajari KesahNdu e kami, ermeriah ukur i bas kami ngaloken kataNdu. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas ibadah Minggunta bas wari si sendah, ibuat i bas Kitab Johanes pasal 1, ayat 1 seh ku bas ayat 14. Kitab Johanes pasal 1, ayat 1 seh ku bas ayat 14, enda iogeken kami man banta kerina. Kata kegeluhen. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Kata e ras Dibata, janah Kata e Dibata. Mula-mulana nari Kata e ras Dibata. Arah Kata e ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi ijadiken la arah Kata e. Kata e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. Terang e ersinalsal i bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Isuruh Dibata pesuruhenNa gelarna Johanes. Ia reh guna meritaken kerna terang e man manusia, gelah kerina manusia megiken dingen tek man berita e. Labo si Johanes terang e. Ia reh meritaken kerna terang e. Enda me terang si tuhu-tuhu, terang e sangana reh ku doni enda nerangi kerina manusia. Kata e enggo i bas doni enda. Doni enda ijadiken Dibata arah Ia, tapi la itandai doni enda Ia. Reh Ia ndahi negeriNa jine, tapi bangsaNa e la ngaloken Ia. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken Ia dingen tek man baNa. Man kalak si bage iberekenNa hak jadi anak-anak Dibata. Kalak e jadi anak-anak Dibata labo tubuh arah dareh manusia bagi biasana, ntah tubuh erkiteken sekalak dilaki, tapi Dibata kap Bapana. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Terjeng jenda kata enda. Syalom man banta kerina. Selamat Wari Natal. Sekali nari kal megang si ban. Selamat Wari Natal. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, sikataken bujur kal man Tuhan. Erkiteken la ka sikejap, enda me minggu terakhir kita erkebaktin bas wari Minggu bas tahun 2022. Enggo keri minggu tahun 2022 bage, enda nari ngenca, enda nari ngenca. E maka lit ka pagi minggu, e lanai 2022. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kecibal si bagenda rupana tentuna enda jadi sada hal si, jadi sada momen si perlu kal sipakeken bas kegeluhenta. Dari minggu pertama Januari mbarenda, enggo ka kita seh ku bas minggu akhir i bas Desember 2022. Enggo melala sidalani kita, enggo mbue sibahan kita, dingen bage ka pe enggo melala kal kita ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari. Bage pe enggo mbue kal tambah pemetehta kerna rencana ras sura-sura Dibata bas kegeluhenta. E maka tentuna enda saat si penting kal man banta guna merenung. Guna merenung, bagaimanakah aku? Siapakah aku? Uga nge dage enggo kegeluhenku i bas enggo sada tahun aku bergaul ras Tuhan. Dagam bage ka ia. I bas sada tahun aku enggo bergaul. Dingen aku pe enggo ndatken pasu-pasu Tuhan bas kegeluhenku. E maka i bas si e kata Dibata seh man banta enda isehken alu sada tema nina, "Kata e enggo jadi manusia." Kata e enggo jadi manusia. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas si e lit sada kisah si begitu luar biasa i bas tahun 1993. Janah kisah enda ibere judul alu sada judul nina, "Forgive The Unforgivable. Kai kin maka merhat je rusur erbahasa asing, lotah. Gak begitu. Forgive the unforgivable. Memaafkan yang tidak bisa dimaafkan. Memaafkan yang tidak bisa dimaafkan. Memaafkan yang tidak layak dimaafkan. Memaafkan yang tidak wajar dimaafkan. Enda kisahna enda sekalak nande, seorang ibu si gelarna Mary Johnson. Gelarna Mary Johnson, ndatken sada berita maka anakna si sekalak ngenca, anak semata wayang, mate ibunuh kalak. Mate ibunuh kalak. Anakna si semata wayang mate ibunuh kalak. E maka, i bas ia ndatken berita e tentuna bali ka nge ras kita. La tanggung gua sedihna, la tanggung gua sakitna, la tanggung uga belinna amarah i bas kegeluhenna, la tanggung gua belinna kebencian i bas ia. Sebab itehsa ka pe. Maka si mbunuh anakna ndai gelarna Osea Israel. Janah i bas kejadin si ndai, em si terjadi man bana. E maka Osea ipenjara. Osea ipenjara. E maka bas Osea ipenjara ndai, rukur ia, rukur ia dengan kebencian yang begitu sangat, dengan kemarahan yang begitu besar. Dengan sada bas pusuh e, sada tuntuten keadilen. Em si menggebu-gebu bas ia. Tapi dungna sadar ia, sadar ia. Maka si igejapkenna dendam, kebencian, kepahitan, luka besar dalam hatina ndai, e kepeken hanya menghukum ia. E kepeken hanya menghukum ia. E maka putuskenna, ialemina Osea. E maka bas ialemina Osea ndai, pas bas Osea ndarat penjara nari, ia erban sada welcome home party nandangi Osea, ras ngangkat ia jadi anakna. Osea si mbunuh anakna mbarenda, ialokenna, ialemina, e maka iangkatna jadi anakna. Iangkatna jadi anakna. Perpulungen si Tuhanta Yesus Kristus. E maka i bas perlakun Mary si bagenda rupana, maka nina Osea, Osea mengatakan bahwa Mary adalah alasan yang membuatnya untuk tetap berjalan di jalan yang benar. Ia mbarenda berandalen, la tehsa mehuli, erbahanca latih ukur kalak saja ngenca pengkebetna. Tapi bage kai si ilakoken Mary ndai man bana, maka nina, Mary adalah alasan yang membuatnya untuk tetap berjalan di jalan yang benar. Perpulungen si Tuhanta Yesus Kristus, enda ngataken man banta maka Mary Johnson si seharusnya dia menjadi orang yang gua gelarna marah, benci, dendam. Tapi dia mampu merubah dirinya menjadi orang yang memberi kasih sayang kepada orang yang paling dibencinya, kepada orang yang paling menyakiti hatinya. Tapi ia ngasup mbaba dirina, ngasup mengubah dirinya, memaafkan Osea. Si Osea sendiri ngatakenca, "Aku sendiri pe lenga termaafkenku diriku, tapi ia enggo aku maafkenna." Tapi ia enggo aku maafkenna. Perpulungen si Tuhanta Yesus Kristus, adi temanta ndai ngatakenca anak e enggo jadi manusia, posisinta sebagai manusia gundari mirip ras Osea ndai. Kita si perdosa, kita arusna iukum, kita arusna irawai. La lit dalan ku keterkelinen erkiteken bage enggo kelekna dosanta. Tapi gelah ula kita bene, Dibata mengubah dirinya. Dibata bertindak. Ia Dibata si badia, Ia Dibata si erkuasa. E maka irelakenNa diriNa jadi manusia. IrelakenNa diriNa jadi manusia. IalokenNa kita, imaafkenNa kita, ialemiNa dosa-dosanta. Janah adi sioge kata Dibata si enggo ndai seh man banta, maka nina bas ayat 12, "Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken Ia, dingen tek man baNa, man kalak si bage iberekenNa hak jadi anak-anak Dibata." Kita si harusna ndat penghukumen, kita si harusna bene, tapi ialoken Dibata, janah kita ijadikenNa jadi anak-anakNa. Ayat 13, kalak e jadi anak-anak Dibata, labo tubuh arah dareh manusia, tapi bagi biasana, ntah tubuh erkiteken sekalak dilaki, tapi Dibata kap Bapana. Dibata kap Bapana. Kataken selamat Natal man temanndu sampingndu e kerina, ras kataken selamat Natal enca selamat Natal nindu, kataken man bana, "Aku anak Dibata." Oh. Iya. Ola kari akapndu aku sepele, ola kari akapndu aku sepele, tapi bagenda-bagenda pe aku, aku e anak Dibata. Aku anak Dibata. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, tentuna kai si lakoken Dibata ngangkat kita jadi anak-anakNa, kai si lakoken Dibata mengubah diriNya dari yang kekal menjadi tidak kekal, dari yang mulia menjadi seri ras manusia, atau bas istilah si deban, dari si la terjangkau menjadi ras-ras kita je nggeluh, dari sipat Dibata, dari sipat Dibata si, tapi la lit bage katakenna bas Pustaka Si Badia, tapi kuakap setuju nge kita bage me kin. Dibata me lo kap ndu pernah melihe. Si la pernah melihe, si la pernah bergehen, si la pernah merasa sedih, si la pernah merasa sakit. Tapi Dia mengubah diriNya, merelakan diriNya, gejapkenNa melihe, gejapkenNa mbergeh, gejapkenNa latih, gejapkenNa mesui. Diubahnya diriNya tentu dengan sada tujun, dengan sada tujun. Gelah banci min lit sada perubahen si luar biasa i bas setiap anak-anakKu si ngaloken, si ialokenNa jadi anak-anakNa ndai. Setiap manusia si ialokenNa jadi anak-anakNa ndai. Jadi, ada suatu kerinduan Tuhan, lit sada perubahen bas kegeluhenta enda, i bas kita jadiken anak-anakNa, e maka iubahNa diriNa. Puji Tuhan ka pe, da kam wari enda, lit enem keluarga si naruhken anak kekelengen ngaloken tanda peridin si badia. Kuakap, nggit orang tua enda naruhken anak si kelengi guna ngaloken tanda peridin si badia enda, kuakap kalak enda pe lit nge kerinduanna. Ma lit ari Bapa Darlen, ma lit nge kerinduanndu nandangi anak si lit bas jabundu maka itaruhkenndu ngaloken tanda peridin si badia. Gelah anakku e pagi bage, gelah anakku e pagi bage, gelah anakku e pagi bage. Bage kam pe Dibata nandangi kita kerina. E maka, i bas bage ka pe Dibata nandangi kita kerina. E maka bas kata Dibata si ndai orati kita ndai, lit ndai piga-piga je penekanen. Sada, ikatakenna ndai maka, gelah kita jadi terang. Gelah kita jadi terang man doni enda. Gelah kita jadi terang nandangi doni si gelap enda. Janah terang si lit bas kita ndai katakenna, terang si la bage-bage saja, tapi katakenna terang e ersinalsal i bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Menjadi terang di dalam dunia yang gelap ini. Kuinget ka Bapa Mentari. Je ia. Oh, bage kari. Sentabi labo kami enda maksudna. Dagam pernah kakap bage, lit sada hubungen si la sikap antara sekalak pandita ras mendiang sekum. Mendiang sekum. E maka pas bahan Pustaka Si Badia, penungkunen Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, "O Simon, keleng kang kin atendu Aku?" nina. Iulih-ulihi pendeta ndai suruh ngogekenca, "O Simon," nina, maka salah nina abangah ndai, nina mendiang ndai. "O Simon," nina bage, enggo salah. Enda terang ndai labo Bapa Mentari, tapi Bapa Sinalsal. Iya. Terang si la tertaluken gelap. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, kai si maksudken i je, uga banci kita adi kataken ndai terang e enggo reh bas doni enda, enggo lit bas doni enda. E maka si pemena, la banci lang rusur kita rende, "Firman-Mu pelita bagi kakiku." Ma rusur kita rende bage. Terang e kap tendang nerangi dalan si kudalani. E maka bas tahun 2022, bas minggu terakhir enda, mari kita mengoreksi diri kita. Apakah aku sudah hidup di dalam firman Tuhan? Apakah firman Tuhan itu telah menjadi terang dalam aku menjalani kehidupanku? Uga ninta jemaat GBKP Bandung Barat, enggo me kata Dibata e sidalanken bas kegeluhenta, enggo me? Oh, la mbue si ngaloisa, berarti buen lang. Puji Tuhan. Adi buen lang, puji Tuhan, berarti perlu denga kita PJJ tahun si reh. Dagam bage, perlu denga kita PJJ tahun si reh. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, e maka adi bage, adi enggo kata Dibata ndai em sidalanken bas kegeluhenta, tentuna sadar kita, begitu banyak tantangan, begitu banyak rintangan. Wari Natal enda dagam adi ras-ras lah kita sadar, ras-ras lah kita rukur kerina, aturna ras-ras kita ermeriah ukur kerina. Engkai akapndu maka lang? Erkite-kiteken Natal, banci kita la erdahin, erdalan gaji. Bage kin man pegawe, man kai si debanna kerina, libur. Bas libur e banci kita gawah-gawah. Bas gawah-gawah e, nterem ka kalak si banci berkembang ekonomina erkiteken kita gawah-gawah. Bas perayaan-perayaan Natal luar biasa. Aku mbarenda maka lanai gua buena bukku e, dagam tiap tahun kuukuri. Asa kai nge buena sen ndarat bas bulan 12 e erkiteken Natal saja ateku. E maka latih kuak ngukurisa, buk e kepe kenaktaken. E maka gundari lanai kuukuri. Lanai kuukuri asa kai perkin lo dalih. Bage ia. Tapi masih teh kang, lit kang kalak si la ermeriah ukur. Lit kang kalak si segat atena aminna gia enggo ia banci la erdahin, enggo ia banci gawah-gawah, enggo ia banci libur. Bage kam pe bas kita ndalanken kata Dibata ndai, banci melala tantangen. Tapi bas melala tantangen ndai, maka nina ndai, terang e ersinalsal bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Apapun yang terjadi, apapun kata orang, apapun kata dunia, aku hidup dalam firman Tuhan. Ma amin ninta. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, e maka si peduaken. Ikatakenna ndai jenda, enggo idah kami kemulianNa si mbelin. Dibata si la idah kita ndai mengubah diriNya jadi seri ras kita, e maka enggo banci siidah. Siapa dia, bagaimana dia? Enggo siidah uga ia muliana. Enggo siidah kemulian Dibata ndai. Lang adi Musa nai da kam, adi Musa nai. Cilaka aku, mate nari nge aku. Engkai? Sebab enggo kuidah awih Dibata, awihna saja pe la ia pang ngidahsa. I bas keleng ate Tuhan ndai kita enggo, Dibata ndai enggo jadi manusia, dingen i bas Dibata ndai enggo jadi manusia, enggo banci siidah kemulianNa. Tentuna enggo banci siidah kemulianNa ninte, enda jadi sada pengarapen ka man banta. Uga banci kita anak-anak Dibata si enggo nggeluh i bas terang ndai, si enggo nggeluh bas dalam kata Dibata ndai. Kita pe i bas kerina pengkebet kegeluhenta ngasup ka ncidahken kemulian Dibata. Ermulia Dibata i bas geluhta. Ermulia Dibata i bas geluhta. E pe, ntah lupa kari me kin man bandu kam kekelengen kami si naruhken anak ngaloken peridin. I bas taruhkenndu anak kekelengen ngaloken peridin si badia, banci min ermulia Dibata i bas kegeluhenndu. Lang adi enggo peridiken sendah, e maka bas ngawan ka pagi maka kita jumpa, enggo gawat. Enggo gawat, e la ermulia Dibata. E la ermulia Dibata. E pe lumayan ka adi ngawan reguler seh sada tahun. Enda ngawan singkat ka, enggo perlu kal pandita. Enggo mendesak e pandita, enggo berat e pandita, enggo gawat kal. E maka bage taruhken ngaloken tanda peridin si badia. E maka adi bage tekadken lanai absen-absen. Lanai absen-absen. La lit alasen. Kitik denga anak tari rumah, la lit alasen. Engkap maka kitik denga taruhken ngaloken peridin, lang adi enggo pagi tua-tua da kam. Maka taruhken e, la e jadi alasen kitik denga anakku. Tapi bas kitikna denga pe enggo sibabai nandai kata Dibata. E maka ermulia gelar Tuhan. Ermulia gelar Tuhan. Bapa Dean ras Nande Dean, kam. Majengi ari? Oh. Bage enggo itaruhken anak ngaloken tanda peridin. E maka melala perbahanenna si mehuli, lalap kita jumpa bas dia dahin-dahin gereja. E bagah kepeken orang tua si ngaloken tanda peridin anakna. Mermulia Dibata. Ermulia Dibata. E maka bas ermulia Dibata ndai, nina bas kegeluhenta enda ndai pe kita pe, bas kerina pengkebet kegeluhenta banci min sicidahken kemulian Dibata ndai, sebab enggo siidah kemulianNa si mbelin ndai. Enda cerita lama nge enda. Kuakap enggo merusur begindu pe. Adi temanta sebelah da kam adi naik angkot ia, bage ia ku bas bismillah, nina bage kin. Ma bagena ke, melo aku bual e. E maka lit ka kalak Kristen ngikut-ngikut. Lit ka kalak Kristen ngikut-ngikut. Bage ka naik angkot, dalam nama Yesus, nina. Lit ka deba ubah-ubahna ka pe, dalam nama Jesus, nina ka. Yesus gantina ka jadi Jesus. Gara-gara Bapak Darlen. Bage ko ka pe. Jadi, tapi bas angkot ndai, enggo dem bage, geser sitik bi ningen. Ya, darami inganmu, sering gelar ongkos nge kita kerina, nina. Ndai kapndu dalam nama Yesus. Ermulia nge kapndu Dibata bage ntah lang. Justru tercurna gelar Dibata. Melala kalak Kristen, tukurna mobilna mbaru do kam, emka megah kal kapna, banna je tulisen, "Walk with Jesus." Ui, walk with Jesus. Parkirna si murdena. Bas dalan ah ia si ugal-ugalenna. Asal lit sitik apa mis rawana reh. La teh ko enda, la teh ko enda nina, ise ka nge ngetehsa. Bage, tapi lit je tulisen, "Walk with Jesus." E maka melala ka rumah kalak Kristen darat, "Shalom," nina mekin, "Puji Tuhan, dame nari nge bas ate." Rubat tiap wari, darat shalom nina. Kami. Ermulia ntah lang gelar Tuhan, ras-ras ka kita rukur bas akhir tahun enda. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, seterusna anak e ncidahken lias ate. Anak e ncidahken lias ate dalam arti kata sada, kepekaan nurani yang mendorong tindakan. Kepekaan nurani yang mendorong suatu tindakan. Adi sigargari Pustaka Si Badia, uga Yesus i bas lias atena, bas ia ncidahken lias atena, maka lit 12 kali bas Alkitab kata, "Tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan." Tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan. E maka adi kita iban Dibata jadi anak-anakNa ndai, enda pe tentuna jadi sada pendilo ka man banta. Adi siidah Yesus ndai bas kegeluhenNa, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Dalam erti kata i bas perdalinen pelayanen Yesus, i bas Ia lit i tengah-tengah kalak si nterem, i bas Ia i tengah-tengah lit erbage-bage kejadin, lit kalak si memerluken perhatian khusus. Tergeraklah hati Yesus oleh belas kasihan. E maka idudurkenNa tanNa guna nampati, guna mereken solusi. E ka pe min lit bas anak-anak Dibata. Tergerak hati kita oleh belas kasihan i bas ngidah situasi si lit i bas kelewetta. Me bage me, adi bulan-bulan Natal bagenda, me enggo melala kal berekenndu. Kai kin? Tanda kasih Natal. Tanda kasih Natal. Bapak Joan, enggo me berekenndu man Mamak Joan tanda kasih Natal, emas 3 kilo. Mamre, enggo nge lit si bereken tanda kasih Natal man ndeharanta. Enggo me, puji Tuhan, la sen ciumanlah gia. Ma perdempaken e, "Selamat Natal, Mak." Ada kan bage ia. Moria pe bage, adi la mana perdempaken ndai, "Selamat Natal, Mak," nina me kin. Ema cuping ne. "Selamat Natal, Pak," ningen. Tanda kasih Natal. Ertina tergerak hati kita. Enda Natal kap. Enda kap usur si pepulung sampahku. Lanai ka nge beras 2 kilo ah ka, bereken man bana empat guni. Beras 2 kilo empat guni, gua kini aku perlu kuteh. Tergeraklah hatinya, maka anak-anak Tuhan, mari kita juga membawa diri kita menjadi orang yang tergerak hati kita. La kita, gua gelarna, oh, bagah, pediat je. Lupa dah kin kalak, dah kam bage kak nina bas perjabun e, adi 3 bulan perjabun, guling si diberu, "Ih, Mak, mana sakit, Mak? Mana sakit, Mak?" nina, mis alu nina me kin. Adi enggo 3 tahun, guling ndehara e, "Mata itu pake, mata pake," nina bage nina. Jadi tergerak oleh belas kasihan. Mari kita menjadi orang yang mampu membawa hati kita menjadi high sensitive. Dah bage ka, high sensitive. Nggit mis kita gua gelarna, kepekaan nurani yang mendorong suatu tindakan untuk memberikan suatu pertolongan, entah pe memberikan sada solusi nandangi kecibal kegeluhen teman-temanta. Ola kari lit kade-kadeta mesera, "Ue, ia malas kin nene nari," ninta, enggo ka ia mesera sisalahken ka. Latih nari kap nang geluh ndai. Lit kade-kadeta mesera, lo man salahenken, sampati. Tergerak oleh belas kasihan. Lalap ka man sampaten, sampati ngadi lanana man sampaten. Lo tertahan nindu, ya ula kam jadi anak Tuhan. Dengan bage ka ia, adi anak Tuhan harus tertahan. Sebab katakenna ndai, la tertaluken gelap e terang ndai. La tertaluken gelap e terang ndai. E maka si seterusna ikataken ndai jenda maka kai si benar kerna Bapa e. Kai si benar kerna Bapa i bas ayat 3 ndai sioge maka nina arah Kata e ijadiken Dibata kerina si nasa lit, la lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Kata e. Jadi kai enda ertina man banta? Kerina si lit bas doni enda e jadi erkiteken Tuhan. E maka adi bage, tentuna kai pe si lit i bas doni enda, enda ijadiken arah Ia. Enggo adi bage, hanya Tuhan yang kita sembah. Lit dahndu batang kayu galang, ah Dibata erbanca, lo man sembahen, si erbanca e lah sembah. Lit idahndu batu galang meken, lo man sembahen e. Ah ndai Dibata erbanca, la erkiteken Dibata la jadi ah ndai. E maka lo man sembahen. Ma bage nintena ke. Ise lit sembah-sembahenna bertobatlah. Adi langkengken. Dat ndung pagi, dat ndung pagi. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus si terakhir. Ikatakenna ndai jenda maka Kata e enggo i bas doni enda, doni enda ijadiken Dibata arah Ia, tapi la itandai doni enda Ia. Bas ayat 11, reh Ia ndahi negerina jine, tapi bangsana e la ngaloken Ia. La tandai, la ngaloken. Tapi bas la itandai, la ialoken, Tuhan Yesus tidak berhenti dalam memberikan kasih-Nya. Tuhan Yesus tidak berhenti dalam memberikan pelayanan-Nya. La ngadi Tuhan Yesus erbahan si mehuli, aminna gia la itandai doni enda. La Ia ngadi ncidahken keleng atena, aminna gia bangsana la ngalokenca. Enda pe jadi pendilo man banta. Lit i jenda sada, dua, lima, lima si harus sipake ka bas kegeluhenta. Adi kataken, aminna gia la itandai doni enda, aminna gia la ialoken doni enda, tapi tetap dia melakukan misinya. E maka adi bage perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, engkai maka bage erkiteken lit bas Yesus? Biak sabar. Biak sabar e tetap menyapa setiap orang, walaupun kita diperlakukan tidak baik. Aku kutoh lit kita si la siperkuanen jenda. Mungkin kin, lit kita si la siperkuanen. Mungkin tah erkite-kiteken kai. Malah si luar biasa, si luar biasa. Bage aku reh tahun si lewat jenda, enggo kueteh kam la siperkuanen, gundari pe lenga ka siperkuanen. Luar biasa kal e. Enggo sada tahun, Bu. Enggo sada tahun. Mari ini menjadi refleksi. Maka i bas Dibata ndai, kepeken Dibata bage atena kita. Tetap menyapa setiap orang, walaupun diperlakukan tidak baik. La pe mehuli perbahanenna man banta, "Kam temanku." Lang, la aku nggit teman ras kam, "Temanku kam." Bage ia. Enda lang. Gegek ning kalak, "Kita la teman." Bage kak ninta, bage kin ia. Dibata mindo man banta la bage. E maka seterusna, ipindoken Dibata man banta sada ketulusan hati. Tetap mengasihi walau sering disakiti. Je denga kita. Tetap mengasihi walau sering disakiti. Aku nuri-nuri kari man bandu, dah kam la kari dung wari enda. La kari dung wari enda. Kadang-kadang ntah pe rusur nge dah kam. Mesui kal pusuhku e ban Nora. Empat salunna. Tapi Aku berusaha untuk tetap mengasihi dia. Ma amin ninta me kin. Ntah lo kari bage kal, bage ia saja. Tetap mengasihi walau sering disakiti. Maka kita perlu suatu kesetiaan. Kesetiaan dalam arti kata tetap menyayangi walau sering diabaikan. Tetap menyayangi walau sering diabaikan. Ma pernah kita abaiken kalak me kin? Aku melala perpulungen e ngido-ngidoi bangku. Pendeta sombong kal nina. Engkai maka sombong pendeta? Atena min reh ia me kin kiam panditana, mejuah-juah, sehat kam, ningen bage ia. La tehsa pendetana kena asam urat. Jadi, kadang-kadang ia sombong kal, reh pe kita lo diatena. Tapi amin bage gia, tetap menyayangi. Walau sering merasa terabaikan. Maka, bage ka pe bas kinitekenta, kita butuh suatu iman yang begitu hebat. I bas kita butuh iman yang begitu hebat, ndai tetap percaya, walau sering diterpa badai yang dahsyat. Tetap tek, amin kai pe si jadi. Tetap tek, amin kai pe si jadi. Ayub, Job. Enda mate anakndu si pemena, si peduaken, si peteluken, enggo keri. Enda ka bagenda, tapi kerina si ndai tetap percaya walau sering terpa badai yang dahsyat. Maka perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus si terakhir, tetap memberi walau sering tidak dibalas. Keikhlasen. Tetap memberi walau sering tidak dibalas. Aku megati kal korban bas si dena ke. Reh perpulungen e meriah kal ukurna, e maka berekenna, "Enda belanjandu pandita," nina, e maka enda kurang-kurang pengataken bujur man bana. Lanai berena. Bere pe lo katakenna bujur nina. Maka me, kita butuh suatu keikhlasan, tetap memberi walau sering tidak dibalas, walau sering tidak dihargai, walau sering tidak di, gua gelarna, ia ma lit nge kuan-kuan, air tuba dibalas susu. Ma bage me. Berarti lanai je sada pe ukurndu e. Air susu dibalas tuba. Lo dalih, tuba ndai pe perlung. E maka tetaplah berikan air susu ndai. E maka perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, tentuna enda mbabai kita rukur. Sudah berapa lama kita ikut Tuhan? Sudah berapa lama kita ikut Tuhan? E maka bas sudah berapa lama kita ikut Tuhan? Uga nge aku enda. Uga nge dirinta enda. Mari siukuri mbages-mbages bas akhir tahun enda. E maka sada pengharapan kami, jumpa kita pagi Januari 2023. Ada perubahan yang begitu luar biasa. Bage ninta? Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas katandu si enggo ibegiken kami, babai dage kami tetap Tuhan gelah banci ngidah dingen ngasup nggeluh i bas rencanandu, bas sura-surandu, bas kai si iarapkenndu bas kami nari. Igejap kami mbelin kal pengarapenndu, sebab nggit Kam jadi manusia. Nggit Kam ringan i tengah-tengah kami. Nggit Kam jadi seri ras kami. Bere e jadi sada alasen man kami, Tuhan, guna banci mpetetap ukur kami ngikutken Kam, ndalanken si ngena atendu, ncidahken kemulianndu, ngikut perbahanenndu i bas perdalinen kegeluhen kami. I bas Kristus Yesus. Amin. Cek, satu, cek. Cek, satu. Cek. Oke, lagi. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, meriah ukurta, e maka silakoken me peridin si badia i bas ibadahta wari si sendah. Man bandu kam, bapa nande si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda, erpalasken Kata Dibata isingetken maka dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda. Arah sekalak manusia, janah dosana e maba kematen. Erkiteken si e kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sebab tep-tep kalak enggo erdosa. Tapi arah peridin si badia kita iatanken mulihi ersada ras Dibata. Sebab arah peridin e kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa. Kerna pengalemi dosa, penangtangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Peridin si badia bekas pesuruhen Kristus kap, jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda, sebab man bana pe esah padan Dibata bagi si isehkenNa man Abraham. Maka Ia me jadi Dibatana seh ku kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Yesus Kristus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anak, alu namaken tanNa i babo takalna. Arah peridin enda Tuhan mereken KesahNa si Badia man anakta, gelah nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup mpermuliaken Tuhan. Janah kenca lit pengangkanna, iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e, maka kam orang tua, rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata si sada Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka man anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Yesus Kristus? Si peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Joanna Kristianta Audrey Beru Tarigan. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Dena Ipania Beru Ginting. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Yemima Dapina Metami Ginting. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Ema Nayasi Negusa Beru Bangun. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Christoph Adriel Sitepu. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Felicia Kalia Bangun. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Mari. Maka ku jenda ka kam, alaken ku lebe bagi si ndai ka. Terpuji gelar Tuhan, enggo banci silakoken lakon Pidin Si Badia, maka mari sipuji Ia ras kita rende ipimpin song leader ras organista. Berapa sih? Pendeta. Nomor 3, Pendeta. Nomor 3. 378 ayat 1. Ya, sip. Kami. Maka keleng atendu, pasu-pasundu tetap iberekenndu, tetap icidahkenndu nandangi kerina orang tua enda. Bere kesangapen, pasu-pasu ia bas pendahin, bas usaha, pasu-pasu ia bas kiniteken, seh maka Bapa banci ia mereken contoh, banci ia mereken teladan, dingen banci ka pe Bapa, i bas pasu-pasundu kerina keperlun pertumbuhen, pertumbuh kembangen anak kekelengen kami, banci terlitken orang tua kerina. I bas pasu-pasundu anak si pelimikenndu jadi keriahen, jadi kemalemen ate. I bas pasu-pasundu ka pe anak si pelimikenndu enda. Bertumbuh ia i bas gelarndu, seh pagi waktuna dewasa. Iakukenna kinitekenna erkiteken lit orang tua si ngepkep, si ngajari dingen si negu-negu. Iendesken kami anak bage pe ras orang tua ku bas tan kekelengenndu, Bapa. Pasu-pasundu erbahanca ertambah-tambah kemalemen atena. I bas Kristus Yesus. Amin. Banci kam kundul kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul ka kam kerina. Sibegiken puji-pujin arah perpulungen jabu-jabu sektor 5 nari. Terpuji gelar Tuhan, i bas puji-pujin si sehken kekelengenta perpulungen jabu-jabu sektor 5. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, gundari seh kita nehken persembahen si pemena. Kita nehken persembahen-persembahen pengataken bujur khusus bas lakon peridin. Enda kari si taruhken ku lebe, e maka man bandu kam kari orang tua, si naruhken anak kekelengenta, naruhken anak kekelengenta ngaloken tanda peridin, kam kari lebe bas nehken persembahen enda. E maka kari ikuti kita kerina perpulungen, si taruhken kita ku lebe amplop si warna putih. Si debanna kari, kenca kari dung si e silegi, ilegi serayanta kari man bandu kerina. Jadi gundari seh kita ku bas nehken persembahen enda, ersikap kam man kerina orang tua si naruhken anak kekelengenta. Sipuji Tuhan, meriah ukurta mujikenca. Meriah kal ukurta mujikenca, Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, lah tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Meriah kal ukurta mujikenca, Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. ersuin-suin, sembah Ia memadi. E maka ersikap kita i bas nehken persembahen ibadah Mingguta. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen nina, "O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Erpalas ku bas kata enda si endesken persembahenta radu ras si e sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, 136 Kitab Ende-endenta. Kam kerina si tek mari sura janah puji, pedas min kerina ku Betlehem. Nehenlah Anak tubuh man Tuanta, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. O Raja mulia, si njujurken kerina, la mela Kam tunduk i bas ampun. Kam me Dibata, mula-mula nari, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Kam kerina malekat, pujilah man Tuhan, ersura, ersura man baNalah. Puji Dibata i Surga, i doni, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Kam kerina si tek mari sura janah puji, pedas min kerina ku Betlehem. Nehenlah Anak tubuh man Tuanta, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Raja mulia, si jujurken kerina, la mela Kam tunduk i bas sangkut. Kam me Dibata mula-mula nari, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Kam kerina malaikat, pujilah man Tuhan, ersurah, ersurah man baNalah. Puji Dibata i Surga, i doni, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto bas doa syafaatta, ertoto kita. Malem ate kami Bapa, seh ku bas minggu terakhir i bas tahun 2022. Kami lit i bas pasu-pasuNdu, kami lit i bas penemaniNdu. Tetap ukur kami ndalani wari-wari si reh enda. Tetap ukur kami maka pasu-pasuNdu pe tetap maler man kami dingen nemani kegeluhen kami. Seh pagi kami ngaloken tahun si mbaru, tahun 2023. Bapa, erbage-bage si man pekenan i bas kegeluhen kami. Bahan maka ngasup kami pekenasa. Dingen i bas tahun si mbaru pagi, kegeluhen kami tuhu-tuhu lit perubahen i bas erbage-bage si mehuli si jadi i bas kegeluhen kami, si jadi biak kami, si jadi pengelako perbahanen ras perukuren kami. Bapa si ni Surga, bage ka pe, i bas paksa enda ras-ras kami ertoto bas kerina si banci jadi bas kegeluhen kami. Terkhusus Tuhan, i bas kami banci beribadah bas wari enda pe. Bage ka pe, i bas anak-anak kekelengenNdu si ngaloken tanda peridin si badia i bas Kam nari. Bage ka pe Tuhan, nandangi kerina anakNdu si ngikuti ibadah enda i bas inganna sekalak-sekalak nari. Pasu-pasu kami kerina, temani kami dingen babai kami guna banci tetap ermeriah ukur dingen ermalem ate. I bas si e ka pe Bapa, i bas kerina rencana-rencana kegeluhen kami, i bas kami ngujungi tahun enda. Ntah maun lit kami anak-anakNdu si berencana guna mulih ku kuta, pasu-pasuNdu, bage pe kekelengen kami si enggo ka pe mungkin bas perdalanen, dingen si enggo pe seh i kuta. Malem atena, dingen bahan dage Tuhan maka banci kehadirenna kerina i tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah kuta, enda banci ncidahken kemulianNdu. Bapa si ni Surga, bage ka pe rencana anak-anakNdu bas liburen, enda pe Bapa ndesken kami ku bas tanNdu, bere Bapa maka banci e kerina mereken keriahen, mereken kemalemen ate man bana. Bapa si ni Surga, bage ka pe kerina anak-anakNdu si mungkin i bas rencana-rencana i bas ngujungi tahun, alu mbabai diri ras keluarga i rumah, enda pe Bapa, i bas pasu-pasuNdu malem atena kerina. Bage ka pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto nandangi kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Terkhusus Bapa, si bas paksa genduari enda kurang kesehatenna. Kekelengen kami, Bapa Natasia Karo-Karo, I bas ia irawat i Rumah Sakit Immanuel. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu. Bahan dage maka pasca operasi si dalanina, Kam Tuhan si mbereken kesembuhen, Kam Bapa si menyempurnaken kesehatenna pe. Bage ka pe kemahenndu Pertua Emeritus Nande Unjuk Ginting, i bas ia ndalani operasi mata, Bapa si ni Surga, ia pe pasu-pasundu, datkenna gegeh, datkenna keriahen, datkenna kesehaten, seh maka ras si ka pe ertambah-tambah keriahen ras kemalemen atena. Kerina kekelengen kami, si enggo nehken persembahen persepuluhen, persembahen bulanen, i bas pasu-pasundu Bapa ertambah-tambah keriahenna. Kerina kekelengen kami, i bas nehken persembahen pengataken bujur, bahan dage Tuhan maka banci malem atena erkiteken pasu-pasundu tetap hadir dingen nemani, dingen seh ku bas kegeluhenna, ku bas jabuna, ku bas pendahin, bage pe ku bas usaha. Bapa si ni Surga, bage ka pe kerina kekelengen kami si berulang tahun. Ertoto kami, Bapa, maka keleng atendu si nemani ia dingen mereken keriahen man bana. Kekelengen kami si berulang tahun perjabun pe, Kam, Bapa, si erbahanca reh ngasupna ia ermeriah ukur si keleng-kelengen sampat-sampaten i bas kegeluhen jabuna pe. Bapa si ni Surga, enda kami kerina anak-anakndu, i bas kami enggo nehken sada persembahen man bandu pasu-pasundu. Bahan maka si tading bas kami pe erbahanca ertambah-tambah pasu-pasundu i bas kiniliten nandangi kami kerina anak-anakndu. Enda kami Tuhan, temani kami, alemi kami bas dosa kami. I bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. O turang ras senina, Tuhan Yesus setia kap. Keleng ateNa la pernah ngadi ibahan dosa manusia. I bas wari enda, nggit nge kam ngaloken ketubuhen Yesus i bas pusuhndu? Nggit nge kam mereken dirindu jadi pasu-pasu, bagi Yesus enggo mereken diriNa man bandu? I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia, Kitab Ende-endenta 283. Ertoto kita sibelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Alokenlah ketubuhen Kristus e i bas pusuhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ibadahta enggo dung, mari masuk kita ku bas paksa teneng si benaken. Amin. Selamat Wari Natal. Ulande kita lebe nusur ku teruh, lit pesan i bas turang seninanta si ndai naruhken anakta ibaptis. Maka kundul kita ntisi. Bujur.